E evento di tecnologia mas poderoso den mundo a cuminsa. CES ta un evento cu lo provee tecnologia nobo y innovacion mundial. Compania como Amazon, Google, LG, Panasonic, Samsung, Sony y mucho mas lo anuncia y showcase nan ultimo innovacion den salud digital, tecnologia di cuminda, gaming, tecnologia di auto y mucho mas. E aña aki e evento lo enfoca riba inteligencia artificial. If you think about all the products you own that call themselves smart, smartphones, smart watches, smart TVs, and then really think about it, they're not really smart yet. They're connected, they're adapted, they're personalizable, but to really be smart and anticipate your needs, that's where they're going to need AI. Cu inteligencia artificial den mente di tur hende, e pregunta ta, con hopi lo dura pa cu nos aparatonan inteligente bira mas sabi cu nos? It'll take a few years for all these tech products to get AI and get smart. It doesn't happen overnight or at one CES. But when it does happen, you're going to find that these products are so much easier to use and deliver so much more. E evento aki na Las Vegas lo tin mas di 4 mil exhibicion y 1.200 startups rond mundo. It has been a pretty reliable weather vane of what's going to be important in consumer technology in the year ahead. Un di e productonan mas interesante cu a wordo presenta pa ehecutivo di Sony, un auto cu por wordo maneha cu un controller di PlayStation. CES lo tuma luga na Las Vegas di 9 te 12 di januari. Fabiola Angela Hernandez, pa Telenoticia.